SIPOS. Tahukah kamu, ada fakta menyatakan bahwa infeksi merupakan penyebab kematian nomor 1 di Indonesia. Nah, penularan bakteri ini dapat menyebar di salah satu tempat, contohnya saat kalian menunggu di halte, di dalam bis atau kereta, di dalam lift, maupun di koridor terbuka. Berikut tata cara etika batuk. Yang pertama, menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Yang kedua, menutup mulut dan hidung menggunakan lengan. Yang ketiga, menggunakan masker. Dan jangan lupa nih untuk selalu mencuci tangan. Berikut adalah manfaat ketika Anda selalu menerapkan etika batuk. Dengan menerapkan etika batuk, maka lingkungan sekitar akan menjadi lebih bersih dan terhindar dari bakteri-bakteri yang dapat menularkan penyakit-penyakit seperti virus, flu, atau yang lainnya. Oleh karena itu, yuk terapkan dimanapun kalian berada.